Urang Sariak, rang Sungai Pua, batagak batu palano, abih kasua banta lah tajua, urang rumah mausia pulo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Pasia ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan Lungguak Buto. Alhamdulillah, seluruh jamaah nan lah manjawab salam. Mudah-mudahan basamo-samo kito masuak sarugo. Amin. Sadonyo maamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kaziminal ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Itulah ayat yang dibaca oleh cucu saya tadi. Kita jadikan itu dasar pengajian kita malam ini. Lai suai? Surat a tu ke? Ada yang tahu surat apa? Jawab se pendek, surek Quran, Buya. Itulah tibo tu. Cuma kalau ditanyo urang, surek a rincinyo, Ali Imran ayat 133. Yang kita muliakan Bapak Haji Nurdin sebagai pimpinan rumah makan Pak Nurdin, yang kita hormati Bapak Kolonel Zaimon Nedi sebagai tamu undangan yang diundang oleh Pak Haji Nurdin, beliau dari Angkatan Udara, AU, yang sekarang berdinas di Kota Pekanbaru, urangnyo urang Sungai Pua, limo suku Sungai Pua. Urang Sariak, rang Sungai Pua, batagak batu palano, abih kasua banta lah tajua, urang rumah mausia pulo. Ha, sinan kampuang baliau. Kito doakan baliau sampai jadi kolonel. Amin. Ma nan tinggi, letnan kolonel jo kolonel? Tinggi kolonel. Kita doakan. Kabatulan banyak nan sasuku jo ambo, ya kan? Pertama, nan sasuku jo ambo, Pak Nurdin. Jadi, bisuak jan ditarimo jo pitih ambo makan siko. Ya kan? Nan punyo rumah makan, dunsanak ambo. Ya kan? Ha. Ya kan? Nan kaduo, nan baliau Letnan Kolonel Pak Zaimon Nedi juga urang Pisang. Di suku kami Pisang. Mudah-mudahan kita semuanya diberi oleh Allah kesempatan selalu bersilaturahmi untuk bersama-sama dalam mencari kebenaran, menempuh jalan yang lurus, bekerja sama yang baik, membangun jembatan hati di antara kita. Amin. Ya Rabb. Yang saya hormati, kebanyakan tentu generasi muda, ya. Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Mudah-mudahan anak kamanakan kami nan mudo ko sehat walafiat. Kemudian nan kito hormati, kami nan lah tuo-tuo tu niniak mamak. Tapi nan paliang tuo kini, nan datang kini ko ambo. Itulah 73 tahun. Ambo raso apak-apak nan lah barumah tanggo, iya kan? Alun ado nan umua 73 kan? Alun. Jadi, kalau lah umua 73 ko suami, Maningganyo, jan ditangihi jo. Itu urang lah patuik mati jo tu. Ya kan? Karano lah gaek. Ha. Ya kan? Buya lah patuik jo mati tu, alah. Tapi baa mangko alun jo. Salah satunyo sabanta ko, Pak Haji Nurdin mandoakan. Kito doakan Buya ko umuanyo panjang, badannyo sehat. Kato kito sadonyo, amin. Ado ndak nan manyumpahi ambo? Indak kan? Ha, tu. Ha. Kemudian memang doa tu kito sangat mengharapkan. Kenapa? Karena hidup ini usaha dan doa. Iya kan? Kita berharap kepada Allah saja. Jadi setiap hari jangan lupa berusaha, jangan lupa berdoa. Iya kan? Dan lebih lagi ditambah doa itu dengan wali jami'il mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya minhum wal amwat, innahu qaribum mujibud da'wat, ya qadiyal hajat, ya rabbal alamin. Itu sadonyo kito lah mandoakan urang mukmin sedunia. Jadi, sasibuk-sibuk kito, doa itu jan dilupoan. Berarti kita telah saling mendoakan sesama orang-orang yang beriman. Jadi, doa itu apa? Mukhul ibadah, tulang sumsum ibadah. Ya kan? Kalau kito manggoreng ayam atau marandang ayam atau mambaka ayam, tu urang rumah makan nan tahu bana. Dalam tulangnyo tu ado sumsum. Ha, digigik kapalo tulang tu kan bantuak rawan. Ha, tu dicucuik. Ha, doa tu samo je tu. Jadi doa tulang sumsum ibadah. Maka rugilah orang yang tidak berdoa. Ado nan ka ambo tanyo ciek. Sabanyak ko, iko lah banyak nan barumah tanggo, karano lah mambao istri kamari. Yo. Tapi ado jo ndak karyawan rumah makan Pak Nurdin ko nan bujang? Lai? Nan alun babini? Ah, babini lah kalian capek. Ari acok gampo, galodo, tanah longsor gini. Ya kan? Ha. Kok ka kanai na di galodo, awak lah babini. Ya kan? Ndak tantu. Ha. Tapi ambo ingekkan nan bujang-bujang kini, pacaran kini ko balain lo jo pacaran dahulu. Samo jo kredit Honda, 5 tahun pacaran, alun nyo nikah lai. Ya kan? Atau nyo raun tiok malam. Dek acok kalua malam, masuak angin. Ya kan? Ha, tapaso dinikahan. Ah, lahia anak padusi, nyo agiah namo Siska, siap sabalun kawin. Ha, itu bahayonyo pacaran. Kan? Ah, jadi kini kalau awak bakanaian ati, atau diadokan urang jodoh, ya kan? Ah, kito piliah nan ma nan katuju. Caro mancaliak calon ko dibandiang jo bantuak awak, dikaco sajo. Dicaliak bantuak awak di kaco tu, dicaliak lo calon tu. Alah saimbang lah mah. Kalau rancak na bini dari awak, nyo kecek nyo pelet dek urang. Iya kan? Iko paja ko bantuak kaleru, bini rancak lai. Ko nyo pelet ko macam. Iya kan? Kalau buruak na bini ko dari awak, malu awak mambawa baralek. Tu kan? Ha, tu. Iya kan? Apa caronyo? Alah saimbang jo awak lah. Calon ko duo, Buya. Ciek kuniang lansek, nan ciek lai itam manih. Ndeh, antah nan ma nan ka dipiliah. Baa caronyo, Buya? Salat istikharah. Agamo Islam ko ado solusi sadonyo. Ndak ado solusi nan tak ado dalam Islam. Ado taruih. Tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu, patah tungkek basilakan, abih dubalang basiak diri. Sakali pancuang indak putuih, sakali langkah indak sampai, kini gagal isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Jadi, jan putuih aso. Iya kan? Tapi, Buya, lah tigo kali salat istikharah, ati kanai kaduonyo. Ah, nikahi kaduonyo. Iya kan? Itu kalau nyo Kalau nyo ndak amuah nyo kaduonyo baa, Buya? Alun jodoh tu doh lai. Jan putuih aso. Sadang caciang lai babini. Ya kan? Apo lai awak? Ah, pancarian caciang lah, dah. Babelok-belok dalam tanah, dah. Ya kan? Habis babini. Kalau kami tidak menikah, bagaimana, Pak Ustaz? Ilang ibadah terpanjang dalam hidup. Jadi, menikah itu ibadah terpanjang. Ah, kalau ado ananda, kamanakan-kamanakan ambo nan alun nikah, ado baniaik nak manikah, tapi ndak amuah jadinyo doh. Ah, tobatlah ka Allah. Karano nikah tu ibadat, ilang ibadah awak. Caro tobat baa? Itu ayat nan dibaco dek cucu ambo tadi. Allah tu sangaik sayang ka awak. Ah, kecek Allah, "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Kalau ado tabaco dek lidah, den ndak ka nikah-nikah salamo iduik tu, tu. Ah, tobatlah. Karena Allah menciptakan kita berpasangan. Subhanalladzi, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Surah Yasin ayat 36. Maha suci Allah yang telah menciptakan di dunia ini berpasang-pasangan. Siang berpasangan dengan malam, pagi berpasangan dengan sore, sakit berpasangan dengan sehat, hujan berpasangan dengan panas, laki-laki berpasangan dengan perempuan. Ha. Ya kan? Nan tak buliah tu dek Allah LGBT, cinta sejenis, tu gadang dosonyo dari zina. Tu ndak boleh. Apa itu LGBT? Tu bahaso Piaman. Ya kan? Apa artinya itu? Lesbian, gay, biseksual, transgender. Tapi kalau ado urang manyabuik LGBT, tu bahaso Minang tu ndak baa tu. Ah, LGBT tu, Pak Ustaz, laki gapuak, bini tinggi. Ya kan? Ah, tu LGBT. Yang tidak boleh itu LGBT. Ya kan? Ah, jadi untuk mengatasi segala nafsu-nafsu seksual yang meleset itu, ndak ada jalan lain selain dari menikah. Kan lah ambo curitoan tadi tu. Ndak ado pangana ka nan lain lai tu, kalau lah babini tu. Iya kan? Ha. Ambo bini ambo tu dulu ko manuruik ambo ko rancak. Manuruik mato ambo, eh. Ambo ndak minta persetujuan awak sado tu. Iya kan? Batamu se indak je nyo. Sampai kini walaupun nyo lah mati, ah, ko fotonyo ambo pajang, ko ambo paragoan ka Pak Nurdin. Kok indak katonyo rancak bini ambo ko, atau ndak baurang-urang cek mato ni. Ambo kecekan ciri-ciri bini ambo tu, ah. Mukonyo pauah di layang. Daguaknyo labah tagantuang. Iduangnyo co dasun tungga. Bibia tipih asam sauleh. Bulu mato samuik baririang. Dasun tungga tu baa tu urang kadai nan tahu bana. Dasun tungga tu antaro pesek jo mancuang. Ha, tu dasun tungga. Iya kan? Pajalanan siganjua luluah, pado pai suruik nan labiah. Alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Rambuiknyo garitiang tu galak bapiciang. Giginyo aluih-aluih putiah. Ah, itu nan tak ado lai nak. Lai dapek dek kalian pantun urang kamatian bini? Ah, bia den bacoan, jan manangih ndak? Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok nak, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarek aia mato, ka banta guliang bakadukan. Cubolah dek kalian ka mati bini. Jadi, kalau lah maningga tu bini, nan takana, nan eloknyo se lai. Iya kan? Ha, mudah-mudahan ananda semua yang telah menikah, berbahagialah terus. Jangan carai kutiko iduik ko. Kalau ado taniaik nak carai, minta ampun baliak. Baco ayat tadi. "Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum." Kenapa? Kalau pisah tu, indak aman anak-anak awak tingga. Nak, buliah ayah batanyo, Nak? Buliah? Lai tahu buruang puyuah? Lai. Gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Jadi, jari puyuah tu tigonyo. Baa mangko baitu, Pak Ustaz? Puyuah ko, kalau lah sudahnyo batalua, ko nan salah puyuah batino ko. Jadi, kalian jan co induak puyuah. Kalau lah sudah puyuah tu batalua, hanyo lari se lai. A puyuah jantan lah baitu se di pamatang sawah. Kama lah bini den tadi, ari ka ujan, talua ka diarami, inyo ndak ado. Jadi, ya, kecek puyuah ko, "Ya Allah, berilah saya kesabaran dan ketabahan, ya Allah. Sebenarnya tugas mengerami telur ini istri saya. Tapi barek bakisa ka nan ringan, jauah bapindah ka nan dakek. Karena istri saya gak ada, agar telur saya menetas menjadi anak, biarlah saya mengerami sambil saya mencari makan, ya Allah." Nyo arami talua ko dek puyuah jantan. Ah, dalam nyo maaram tu, nyo ndak putuih aso doh, nyo imbau jo bininyo ko. Ibo awak mandanga apak puyuah ko maimbau bini. Jadi, kalau ado dalam samak, dalam parak, puyuah babunyi baitu, jan digaduah. Ibo awak tu puyuah jantan maarami talua, sabab bininyo lah lari. Ya kan? Nan bini ko ndak pulang. Sampai talua manateh. Lah baraja anak ko tagak batanyonyo, "Pak." "Iyo, Nak." "Awak caliak buruang balam ado mama, Pak. Awak ma mama awak?" "Itulah, Nak. Amang ilang ndak tantu rimbo. Mati ndak tantu kubua, kama ka apa cari, Nak." "Saba se lai yo, Nak, apa akan lai." Ndak ibo ibu-ibu mandanga ratok apak puyuah tu. Atu mangko jan ditiru co induak, lai tadanga di kalian nan ngecek tu. Ha, itu. Kan? Tu. Kama induak puyuah tu, Pak Ustaz? Mancari laki lo cek lai yo gata. Lah ado lakinyo, laki yo liek. Ha, tu. Abih ko lah batalua lo jo laki baru tu, nyo lari lo lai. Baiko lah batalua lo jo laki cek lai, nyo lari jo lai. Jadi, kalau ado mambali-bali kabun sawit di Riau ko, awak mambarasiahan kabun, nampak puyuah batino ko, dabiah se lah. Karano nyo gilo balaki se. Buek di siko goreng puyuah. Baa manando inyo, Pak, bulunyo samo puyuah tu? Iyo, gadangnyo samo. Baa mambedannyo? Puyuah jantan kan lah jaleh bunyinyo tadi kan? Puyuah batino tu bunyinyo saketek sajo, pi matonyo nyo karijokan taruih. Cir. Cir. Iyo genit ndak ado lai. Atu, atu puyuah batino. Jadi, kalau lah ado talonsong parangai model itu, capek minta ampun ka Allah. Sabab awak ka mati, Nak. Semua orang yang meninggal di Padang Panjang, di Jabatan Kembar tu, ndak ada orang sakit, Nak. Ada mereka di sana sedang live streaming. Karena dia punya konten, dia memoto air yang sangat deras. Ternyata ada yang lebih dahsyat datang, itu tabiang badoroh, disabuik urang galodo atau tanah long, ndak dapat mamekik, ya kan? Semuanya terbenam di bawah lumpur besar dan diempok batu gadang. Aco itu kalau awak ka maningga tu. Ada keponakan saya, kerjanya di Pekanbaru, suami istri, dia dokter. Baru 2 bulan sudah menikah. Ada acara IDI di Padang tanggal 27 itu. Dia minta izin kepada ibunya, "Bu, ya kan? Kami ka pai ka Padang, jan ari paujan nak, beko banjir lo beko. Ya kan? Ini perlu." Sampai sekarang ndak ada kabar beritanya lagi. Ambo dek lah pai lo kamari, ditelepon adiak ko, sepupu mah, ndak ado manjawek. Apakah mayatnya sudah ditemukan? Ya kan? Kalau dia tidak mati, satu hari saja tentu dia sudah nelpon. Ya kan? Ndak mungkin ndak. Ah, ini sudah berapa hari ini? Sampai tanggal berapa sekarang? Nah, lah tanggal 5. Ya kan? Mudah-mudahan dia mati syahid kalau dia meninggal. Amin. Ada ndak famili kita yang bekerja di kedai nasi Pak Nurdin ini yang tertimpa musibah itu? Kalau ada, doakan saja dia diterima oleh Allah sebagai syahid. Ah, begitu kalau kita akan mati itu. Ndak melalui sakit. Ah, itu. Jadi mati itu ajal. Ah, Ananda, itulah akibat kalau perempuan itu tidak beriman. Nah, kini pindah lai ka nan laki-laki. Laki-laki kalau ingin bahagia, anak jadi orang saleh, jadi salehah. Saya terkagum-kagum. Ada anak orang kita, orang Surian, bateh antaro Kabupaten Solok jo Solok Selatan. Kami ngaji dengan Pak Basir ke sana. Itu anak orang Surian Solok itu jadi imam besar di Masjid Dubai. Ya kan? Ndak masuk kepala awak dah. Urang Solok jadi imam dipakai di urang Arab Dubai. Bara gajinyo sabulan. Bara kali awak makan gulai kambiang di lapau Pak Nurdin tu. Ya kan? Ah, tu. Atau dibalian ka bawang bara kilo tu. Ah, tu gajinya. Ya kan? Apakah kita tidak ingin anak-anak kita menjadi orang saleh, menguasai Al-Quran dengan baik, suaranya bagus? Maka itu memerlukan rumah tangga yang tangguh dan harmonis. Berapa saja badai menimpa rumah tangga, nak, jangan jadi apak ayam. Lai tahu ayam jantan? Ayam jantan ko gagah, ranggah tinggi, kukuak balenggek, ya kan? Susuah tajam, bulu taba, ikua malangkuang. Kalau nyo bakukuak, tagaknyo di ateh paga tu tarayu ayam batino. Kukuaknyo tigo lenggek tu. Ku, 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 u, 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 u. Ya kan? Ah, kecek ayam batino, kan yo ayam jantan ko kan yo gagah. Apa baitu lo sayok dek ayam batino. Ka. Tibo dakek inyo, nyo umpan jo jaguang. Caliaklah ayam jantan tu parangainyo. Tibo ayam batino dakek inyo nan lah nyo gareseh jo kukuak tadi. Ah, dapek jaguang dek nyo, cek. Ndak nyo makan tu dah. Ko, ka, ka, ko, ka, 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 ka. Ayam batino ko mandakek nyo gareseh lai. Cur. Cur. Ayam batino ko lah marokok. Dek acok basobok jo ayam jantan ko batalua. Sampai talua 20. Lah ka maram ayam batino ko lai, laki dak pulang. Itulah parangai apak ayam. Sayangnyo malakik bininyo maramnyo. Bab itu tu, Buya, ayam batino kalau lah mulai maram nak, bulunyo lah tanggak. Amo banyak, badan lah kuruih, ndak seksi lai. Sahinggo bosan nyo mancaliak. Ndak pernah nyo agiah balanjo tu doh lai. Saba sajolah ayam batino ko marami talua. 21 hari manateh. Ndak ado nan katimbalangan doh, boneh anaknyo sado. Ha, iya kan? Lah pandai anak ko mangakeh, basuo lakinyo ko di panam. Iya kan? Ah, kato ayam batino ko, "Da, lah lamo na Uda ndak pulang. Ambo ndak pandandam doh, Da. Karano dalam rumah tanggo Islam ndak buliah dandam. Da, 20 ikua anak Uda nan jantan ganteng-ganteng sarupo Uda. Pulanglah Uda baliak. Ka bukik samo mandaki kito, ka lurah samo manurun. Kimo kito kakehan anak nan 20 ko yo, Da." Kini batanyo ambo, lai amuah ayam jantan tu pulang? Jawablah, jan aniang tu, eh. Lai amuah nyo pulang? Indak. Nyo jawek sakecek bininyo ko jo pantun rabab pasisia. Ado ndak nan urang pasisia? Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Iyo kurang aja. Ayam jantan di Pakanbaru, ayam jantan di Baso, ayam jantan di Bukittinggi, ayam jantan di Palembang, ah, samo se parangainyo. Asa bininyo lah maram, nyo ndak pulang. Ah, kalau ado nan lah talakuan mode itu, capek baliak mintak, "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Atu mangko ayam jantan ko acok ari ka ari rayo mati, nyo dabiah dek urang. Bab itu, karajo gilo babini panjang se. Anak tingga banyak, indak diagiah balan. Ado ndak kiro-kiro laki-laki nan maniru itu? Ah, itulah nan apak ayam tu. Mungkin anggota rumah makan Pak Haji Nurdin ndak. Di lua banyak tu. Banyak. Iya kan? Ah, apakah ini akan dibiarkan saja oleh Allah? Tidak. Di dunia kita akan dapat karma, di akhirat akan masuk neraka kalau ndak pernah tobat. Jadi, kalau ado doso-doso mode itu, tobat. Ambo sudah nah lah curito ko, Leo. Beko kito tutuik nah jo kaji tobat ko. Lah bara contohnyo tu? Duo. Ah, kini batanyo ambo baliak ka anak-anak ambo, ibu-ibu muda ka. Lai buliah, nak? Baa mangko itiak digulai jo urang? Salah. Lai tahu sababnyo? Pado payah bapikia bia den sabananyo kan. Nah, itiak ko, ambo mamalia gobalo itiak ko dulu, Pak. Samaso ketek disuruah dibiai. Kami babiai ka urang tuo padusi. Jadi, itiak nan ambo gobaloan tu 22 ikua. Ambo tanyo jo biai dek ambo anak-anak, eh. "Ado itiak jantan ko, Biai?" "Ado," cek. "Bara nan jantan?" "Duo," cek. Tabayang dek ambo lah gaek ko, ah. Kironyo itiak ko banyak bini. Ciek itiak jantan tu 10 bini. Atau itiak jantan ko. Ndak picayo awak sabananyo, ma nan kareh bunyi itiak jantan jo itiak batino? Ma nan kareh bunyinyo? Kareh itiak batino, itiak jantan ko itu sajo. Tapi tageh 10 bininyo. Ndak picayo awak tu? Baikolah sudah bininyo nan 10 tu batalua, batanyo itiak jantan ko, "Alah siap batalua, Diak?" "Alah." "Bara talua?" "Awak salapan, Da." "Awak bara?" "Ambo 10." "Ah, maram lah lai," cek. Rupo itiak batino ko palawan ka laki. Sapadiah tu ikua den maajan talua, wak den juo ang suruah maram, wak ang lah maram lai, cek. Ha. Itulah bini itiak. Ya kan, durako ka laki. Ya kan? Palawan ka laki. Masuak narako tu. Kalau urang maniru itu. Itiak jantan ko tu ndak amuah lo dipaso-paso dek bininyo tu. Tapi jan bagaduah, nyo datang ka induak ayam. "Amuah ndak marami talua bini ambo?" cek. "Bara fee-nyo?" kecek induak ayam ko. Nyo bayia lah fee dek Pak Itiak ko. Alah maram induak ayam ko. Bara mangko manateh? Karano talua itiak ko taba 27 hari. Lah sudah manateh, tamanuang induak ayam ko. Lamonyo mancaliak anak kalua dari talua ko. Nyo kajuikan dek kawannyo, kawannyo ko dari Muaro Paneh. Ah, kecek ayam dari Muaro Paneh ko, "Ah, tamanuang, Kak." Di awak cotok awak runciang, dinyo picak. Cotok itiak ko kan picak. Iya kan? Ah, kalau ayam runciang. Co aja nyo mangakeh je. Nyo aja mangakeh di induak ayam. Liek ambo itiak ko. Nyo malompek ka dalam tabek. Baputa si induak ayam ko, lah tipih kuku dek mangakeh, anak baranang masuak aia. Itulah kalau ayam baranak itiak. Iya kan? Lamo-lamo tu lah gadang anak ayam ko, anak itiak ko. Nan apak itiak tadi indak amuah lo maarami talua. Nan induak itiak durako ka suami. Lamo-lamo anak itiak ko gadang. Lah bujang lah gadihnyo, induaknyo gaek. Awak angok lah sasak, ka mintak tolong ka anak, anak ko disio-sioan dulu. Jadi terlunta-luntalah itiak ko nan jantan nan batino ko. Anak ndak amuah maabehan, karano anak disio-siokan. Ah, supayo jan mati percuma sajo, didabiah digulai ijau. Ah, itu sababnyo. Lah bisa lo kalian curito bisuak tu. Baa mangko itiak digulai? Ah, itu sababnyo. Kalau ingin lo nyo gulai ijau di anak nanti, ah, tirulah parangai itiak tu. Nan rancak ado ka ditiru, Pak, rumah tangga awak urang Islam ko. Sabab kalau rumah tangga salasai, nak, awak pai ka tampek karajo, ati tu sanang. Iyo ndak? Karena kita harmonis, harga menghargai dengan istri. Tapi kalau di rumah awak kacau balau, ancau kabirau, lago pagai, di tampek karajo ati ndak sanang. Jadi, apa saja pekerjaan kita di rumah tangga, harus kita itu harmonis. Kalau ado urang bagaduah panjang se, itu bisa dipastikan salah satu dari pasangan itu tidak salat. Ya kan? Jadi, jangan tinggal-tinggalkan salat. Karena salat komunikasi dengan Allah. Kalau tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu, dengan salatlah kita mencari solusi. Karena Allah yang bisa mencarikan jalan keluar dari kesulitan kita. Kalau ka urang awak batanyo, manusia ko punyo problem sado. Tapi kalau Allah, Allah itu maha luas, Allah maha, mendekatinya dengan apa? Dengan prestasi ibadah. Ibadahnya apa? Namanya salat. Ado rumah tangga nan ka ditiru dari dunia binatang ko, Pak Ustaz? Ado, ado. Rumah tangga balam. Kalian tahu balam? Rancak ndak balam tu? Kuku balam, muluik muncuang balam ko, tupas bantuak gagang siriah. Gagang siriah ba? Ijau atau sirah? Sirah. Ah, jadi balam tu samo jo gagang siriah tu. Paruahnyo tu sirah, kukunyo sirah. Bulu kuduak ko rintiak-rintiak. Ikuanyo panjang maleo, badan sagadang buruang parpati, itu bunyinyo bagayo. Tu ni balam. Ya kan? Baa mangko balam tu rancak anaknyo. Iya kan? Karano nyo saiyo sakato. Kalau lah maram balam batino tu, ah. Nyo taluanyo duo tu nyo. Tapi nyo ndak KB tu doh. Kabatulan taluanyo duo. Ah, lah maram balam batino tu, ah. Lakinyo inggok siko, ah. Samanjak awak salat berjamaah baduo. Nyo unian bininyo tu maram. Abih ko lah 10 hari tu nyo lah tasasak pipis, gai. Kalau baso Payakumbuahnyo, konciang. Kalau baso pasisia, takuyua. Kalau baso Piaman, ka sungai. Iya kan? Tasasaknyo pipis, lah ka mangirai bulu, lah ka makan, ha, lah tasasak. Nyo tingga babisiak sajo, sabab suaminyo ado siko. "Dah, aden ka pipis." Ah, tabangnyo, anyo gantian di nan jantan ko. Maram. Ah, nan batino ko pai mangirai bulu, makan, kemudian pipis. Lah salasai ko nyo inggok lah siko. Laki ko nyo maram 10 hari. Abih ko lah 10 hari lah, tak ado lah nan tasasak, nyo babisiak sajo. Sabab dinyo ndak ado WA. Ya kan? Ah, katonyo, "Diak, uda ka taji." Ya kan? Anyo ganti lo di nan batino ko liak. Satu hari lagi mangeram, talua manateh. Baganti-ganti nyo maaja makan. Apo nan nyo agiah di malam ko untuak anaknyo nan alun babulu tu? Balatuang. Talua langau nan jadi ulek. Sabab itu lunak. Ayo tu jo agiah makan lo. Ah, tumbuah jo bulunyo lah bitu-bitu kecek. Iya kan? Ah, itulah dalam rangka maaja tabang. Iya kan? Jadi binatang tu walaupun ndak baraka, Pak, instingnyo tajam. Iya kan? Nyo tahu samo jo awak, awak kan marato lamak kalio jariang kan? Tapi lai ado bayi diagiah kalio jariang? Eh, ndak, kalau dulu nasi jo pisang. Kini ado Promina macam-macam dijua urang. Kalau ambo dulu nasi jo pisang buai se kecek biainyo. Ditumbuak, sudah diuwokan pisang tu, kan awak mangadang nasi tu jo pariuak lamo. Ah, disanduak nasi tu satangah galeh, kemudian dimasuakan pisang ka dalam. Ah, diuwokan baliak di ateh nasi tu, agak 10 minik, ah, tu dilinyakan. Iya kan? Ah, disuok. Jadi kecek induak ambo dulu, waang makan cama kutiko bayi tu. Jadi urang asa cama lah gaek ko, tando cama sajak bayi dulu tu. Iya kan? Atau ambo tanyo lo ka amak ko, "Ba mangko cama ambo makan, Mak?" Ah, lah alang caliak paruik ang je. Ah, ya. Lalu lai, ah, caliak lah. Kiro di paruik ambo ko ado pusa-pusa. Bulu baputa tu. Jadi, kalau anak awak pusa-pusa kapalonyo sabalah kida, atu nyo panuruik jo awak, jo ayahnyo. Kalau pusa-pusanyo sabalah suok, itu panuruik jo induaknyo. Kalau pusa-pusa di paruik, atu gadang salero. Ambo salah satunyo. Ya kan? Tadi sapiriang gulai kambiang ambo sajo maabiannyo. Ha, tu. Lai ndak tensi tu, Pak Ustaz? Ni malah tensinyo perai mah. Nyo nan tensi tu mambayia, Pak. Nyo ndak ka pakaro gulai kambiang tu tensi tu mamikian ka mambayia tu, ah. Itu nan mambuek tensi lai. Nah, jadi mangko rancak anak balam tu, suami isteri mereka itu bahagia, ndak ado saliang maupek, bakarajo samo nan baiak. Tu mangko kecek Nabi, "Al-jama'atu rahmah wal firqatu azabah." Ya kan? Ah, saya doakan semuanya, ananda, adinda, kamanakan nan karajo di rumah makan Pak Nurdin ko, agar rumah makan kita ini semakin maju, itu membutuhkan ketenangan setiap pribadi kita di rumah tangga. Kalau rusak rumah tangga, rusak awak di tampek karajo. Ado ndak? Ambo ndak manyelidiki ko. Ado ndak nan karajo siko ko nan sato judi online? Kalau ado, mati sajolah kalian lai. Ndak ka bahagia rumah tangga tu. Pitih untuak abih bajudi sajo. Iya kan? Tu. Ada yang memelaratkan kita hidup di dunia ini, pertama judi, yang kedua minuman keras, yang ketiga narkoba, nan kaampek main padusi. Ya kan? Hancur kita itu. Kalau istri kami ko bijak, Pak Ustaz, nyo bacilalek di bibia, ah, baonyo ka pasa. Bao ka pasa kutiko perai karajo, balia galang agak duo ameh. Hanyo laniang tu mah. Sabab padusi ko, sipeknyo nan sabananyo, memang sayang jo ameh daripado emasnyo. Itu sifatnyo. Bab itu, nyo dari tulang rusuak, tulang rusuak tu bengkok. Bengkoknyo ka dalam. Cubolah agiahan pitih gaji ko, kanyo nyo batua tu sadonyo. Ah, jadi pitih dapek karajo ko disimpannyo dek awak saketek. Ma tahu nanti awak lah gaek nyo usie. Ah, kama badan ko, ko dibawo pitih, abih lu untuak inyo. Ya kan? Dangalah kecek den tu, jan galak. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.